Það fer að styttast í þessu hérna hjá okkur í föstudagsþættinum en við ætlum að enda á því að tala eldklár sem eldvarnar átak og hingað til mín í þáttinn komin Eyrún Viktorsdóttir, vertu velkomin. Í hverju felst þetta eldvarnar átak, eldklár? Eldklár brunavarnar átak á vegum Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar sem hefur það að markmið að bæta brunavarnir á landsvísu. Það svona, stóri pósturinn í þessu hjá okkur. Og ráðherra hrinti átakinu af stað í síðustu viku, hann Ásmundur, á árlegi ráðstefnu okkar HMS með slökkvistjórum. Þannig að það gekk bara ótrúlega vel og átakið rúllað og rúllað í gang og við höfum fengið bara mjög góða viðtökur og vonumst til þess að sem flestir taki þátt í átakinu með okkur. Já, það kannski svona óvenjulegt að því leið til að þið viljið að fólk taki þátt með beinum hætti, það skrái sig eða þannig? Já, akkurat. Þetta raun og veru alveg glæný þjónusta á vegum Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Þar sem að fólki býðst að skrá sig sérstaklega inn á hms.is eða á Facebook síðu okkar eldklár. Og með því fær viðkomandi svokallaða gátlista fyrir heimilið og getur þá farið í rólegheitunum yfir gátlistan heima við og sé hvað í lagi og hvað vantar upp á. Og við getum þá aðstofa viðkomandi við að hafa þær brunavarnir í lagi sem upp á vantar. Já. Og svo fylgir þessu svona eftirfylgni, þannig að gegnum gangandi yfir árið sendar áminningar hvort að viðkomandi sé ekki örugglega búin að taka út búnaðinn og slíkt. Ástætti að við sendum líka hagnýtar upplýsingar og örmyndbönd og slíkt. Já. Þannig að átakið felur það sérst í sér. Akkurat. Og gátlistar sem þá, og þetta ekkert bundið mitt við jólin eða svoleiðis, þetta er bara heilt yfir árið brunavarnir almennt. Já, brunavarna átakið okkar ekki með neitt tímastimpil og við viljum að það sé langlíft og höfum því ekki neitt lokadag á því. Nei. Þannig að við ætlum að koma inn með látum núna og fá fólk til þess að koma bara með okkur í þetta átak, gera ráðstafanir heima við til að byrja með og síðan tökum við þetta átak aðeins lengra, færum okkur út fyrir veggi heimilisins, út á vinnustaðinn, veitingastaði, opinbera byggingar, þar til að við erum búin að kofvera hvern krók og kima sem líklegast aldrei. Þannig að svo rúllar þetta bara aftur. Þetta bara gríðarlega mikilvægt og við höfum alveg séð það sérstaklega í ár. Álagið mikið á slökkvilið landsins, miklir og alvarlegir og tíðir brunar, mannslát og óhugur í almenningi. Þannig að við verðum bara að bregðast við, ekki bara sem stofnun, heldur bara sem þjóð. Við þurfum öll að taka þátt og hafa þetta í lagi heima við. Já, huga betur að þessum málum. Já. Já, og einhver svona, að þinni reynslu einhver svona algengari mistök en önnur sem fólk gerir? Já, það nóg af mistökum því þetta felst rosalega mikið í þessum mannlega þætti. Sérstaklega við gleymum því mjög mikið að fara yfir reykskynjarann. Það sýnir sig og sannar. Við horfum á nýja Gallup-könnun sem leit dagsins ljós núna bara í haust, í október. Þá kemur skýrt fram að til dæmis eins og reykskynjarinn að það eru undir 30% sem eru með annarkvort engan reykskynjara eða einn. Og það bara mjög alvarlegt mál. Og eins með eldvarnarteppi og neyðaráætlanir fyrir heimilið og slökkutæki. En ég held þetta felist fyrst og fremst í þessari gleymsku og reykskynjarinn kannski til staðar, þú pælir ekkert rosalega mikið í honum, hann bara þarna, svo kannski líða árin, batterið rennur sitt æviskeið og þú ert kannski erlendis þegar það endalaust að pípa á fullu og þú ert ekki búin að athuga málið og svo ertu kannski bara með búnað sem þú ert að treysta á en hann ekki raunverulega til staðar. Nei. Og svo þetta annað í þessu líka að þó svo sért með allan hennar búnað. Þegar ég tala búnað, þá það reykskynjari, eldvarnarteppi og slökkutæki. Það ekki nóg að sé til staðar, heldur þarf heimilisfólk að kunna á búnaðinn. Það þarf að geta brugðist rétt við í aðstæðum. Og það getur skipt rosalega miklu máli, hvort við séum þá hugsanlega að horfa upp á stórbruna eða smábruna. Já, einmitt að vita hvað þú átt að gera og vera búin að hugsa það, Já, akkurat. Því að við erum svo rosalega mannleg og við erum alltaf að gera mistök sem bara eðlilegt. Það rosalega gott að þó séu sig ekki nema 2-3 punktar sem þú ert með í kollinum. Ef eitthvað skyldi koma upp á, að þá getur hoppa strax í það. Án þess að snúast í hringi og gera kannski eitthvað sem skapar það enn meiri hættu. Einmitt. Og gátlistarnir hjálpa væntanlega fólki að kortleggja þessa hluti, hvað það þarf að gera. Já, þeir gera það vissulega og við sendum það út í
í upphafi, þá þetta meira almennt það sem á við á hverju einasta heimili, en svo búum við þetta öll í mismunandi húsnæði. Við búum í fjölbýlishúsum, stórum og smáum, einbýlishúsum, tréhúsum og bara nefndu það. Og þá erum við með aukinn fróðleik á vefsíðu okkar hms.is, þar sem að fólk getur þá enn frekar kynnt sér eldvarnir sem að þá henta betur þeirra heimili. Já. Eins og ef þú ert á efstu hæð í blokk, þá kannski þarftu að gera aðrar ráðstafanir heldur en einbýlishús og einn hæð og svo framvegis. Einmitt, það segir sér sjálft að fólk, það aðstæður fólk sér svo mismunandi. Akkurat. Þannig að við viljum svolítið einblína á það að ná sem til flestra, hvort sem það séu leigjendur eða eigendur húsnæðis, að það skiptir ekki máli. Það eiga allir að vera með þetta á hreinu. Hreinu fyrir það húsnæði sem þeir búi í, óháði hvort þeir eiga það eða ekki. Akkurat. Vita hvernig þú átt að bregðast við í svona aðstæðum, því að fólk náttúrulega hugsar yfirleitt. Við stöndum okkur öll að því að hugsa að það kemur ekkert fyrir hjá mér, en svo bara veit maður náttúrulega aldrei. Algjörlega. Og sérstaklega núna þegar aðvendan í gangi í garð, þá allir að fara í kertaskreytingarnar og jólabaksturinn og að það allt í gangi. Þá þarf maður að vera sérstaklega gætinn með sérstaklega opinn eld og slíkt. Og til þess að koma aðeins inn á raftækin, því að þau eru svo algeng og svo mörg á heimili hvers og eins, að þá er mjög mikilvæg þumalputtaregla að það sé reykskynjari í hverju herbergi þar sem er raftæki. Og við erum svolítið klaufsk og eigum til að kannski ofhlaða fjöltengi og slíkt, hafa bara of mikið að tækjum í gangi eða í hleðslu, og þurfum að passa það líka. En já, við höfum séð aukinn fjölda í brunum sem við getum tengt í rafmagn, en hann tengir samt ekki beint aukningunni í innflutningi á raftækjum. Þannig við erum líka að sjá bætt öryggi í þessum brunavörnum sem eru innbyggðar í raftækin. En við erum mennsk, eins og við erum búin að koma inn á, þannig við þurfum líka að hafa okkur í samræmi með það og passa okkur. Og bara vera meðvitum að það er alltaf eitthvað sem getur farið úrskeiðis. Já, og þetta verður aldrei 100%. Nei, en það er þá allavega, en við getum sofið rólegar ef við erum búin að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að tryggja sem mest öryggi allavega. Algjörlega. Og að gera líka að vera opinn fyrir fjölskyldum og vinum ef þú ferð heimsókn aðeins að pikka í og spyrja hvort það sé búið að tjekka á reykskynjaranum og hvort að við komum til að kunna eldvarnateppið. Já. Því eldvarnateppið er gríðarlega mikilvægt og á að vera inn á öllum eldhúsum landsins, búið að hengja þau upp. Og það sé til taks og ekki of nálægt eldamennskunni. Þannig að ef eldur kemur upp að teppi ekki fyrir aðgengi að sjálfu eldvarnateppinu. Nei, einmitt. Þannig að við hvetjum fólk til þess að fara inn á hms.is eða inn á Eldklár á Facebook og skrá sig til leiks í þessu brunavarnar átaki og þetta bara kynna sér allar þessar varúðarráðstafanir sem maður getur gripið til. Ég segi bara, gangi ykkur vel með þetta. Þetta er svo sannarlega þarft og gott verkefni og góð loka orð í föstudagsþáttina þessu sinni. Takk fyrir komuna. Takk fyrir að hafa mig.